moave azo atao manontany zavatra. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Nenatsika sitsika ny tombotsika Allah subhanahu wa ta'ala miaka amin'ny programme tsika niany zay manao hoe moave natin'ny finoana al-islam azonao atao zany hoe manontany zavatra. Satria misy zavatra ndraikindraiky hoe tena mavozo manontany izy so ilatsany atezerany nahary. Misy ndraikindraiky anao mavozo hoe nitany zavatra hoe tsy foana tsy mety. Ohatsy izy hoe ohatsy za manontany momba ny ilay nahary za tontolo Allah subhanahu wa ta'ala na makasikasika le tontolo iainantsika ty. Tsy tokony misy zavatra tsy tokony antoniako. Somary manontany tena hoe tsy mety possible zany azoako sazy fanantoniany zavatra zay. Manalona antsika mila mahefa finoana al-islam, finoana zay mampianatra antsika hoe antany ohatsy misy zavatra tsy haitsika. Anao mety misy zavatra mety mampangidigitika anao, anao mety misy zavatra mety mampiasa lohanao hoe karakôry loatra, misy zavatra tsy taka ny sainao, moa afaka antoneny. Finoana islam naambaranao hoe anao afaka manontany, tsisy zavatra misakana anao tsy anontany. Fa le fanontanianao mety ahafahanao mahafantatra be kokoa mahakasiky zavatra anankiray. Zay mahatonga antsika mijery boky masina al-Qur'an vana alohan'ny aya zay nidotsy tamin'ino amin'ny boky masina al-Qur'an manao hoe itra, vakio, mamakio. Tsy hoe vitany mamaky foana fa maro zavatra fonao sy ny famakina zay. Atsika mila mamaky, mila mandinika, mila mikaoka zavatra jiaby zay tafiditsika atin'iny ikra. Dika hoe finoana al-islam zay finoana hoe famakina, finoana hoe fikaroana, finoana hoe fitsakarenany marina. Zay zany zavatra ampoesiny finoana al-islam. De maro amin'ny zanak'olombelo zany mety mavozo mety tsika fanontaniana na hoe mandeha mijerijery boky any na mandeha makimaky. Aleo anao manontany mivantana ohatsy misy zavatra tsy azonao mba ahafahanao mahazo valiny. Zay mahatonga antsika mijery boky masina al-Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala maro zavatra ambarana amin'ny sahaba zany maro ambarana Allah teny Qur'an io piadiany Muhammad sallallahu alayhi wa sallam piadiana azy manontany. Iny zavatra ambarandreo ambarana Allah subhanahu wa ta'ala ny aya anankiray Allah teny yas'alunaka anil ahilla. Izy koa ya Muhammad reo manontananao mahakasika hoe nouvelle ligne. Qul teneny jereo zany hoe sahaba piadiany mpaminany misy zavatra antoniandreo. De islam zavatra zany mpaminany sallallahu alayhi wa sallam nididindrana hay valio zavatra kaya zay. Nambara Allah subhanahu wa ta'ala koa yas'alunaka 'ani ash-shahril haram, shahrul haram. Qul what's ya Muhammad romantananao makasika hoe andro zay manamboninazy andro masina teneno amindreo. Dika zay sahaba zany nanna zany fanontaniana zay nisy zany mpangitingitika eo zany. Nambara Allah subhanahu wa ta'ala koa manontany ya Muhammad valio. Ay valaza koa manontany Allah subhanahu wa ta'ala amni aya afa koa zany Allah subhanahu wa ta'ala milaza koa alunaka 'anil mahid. Ohatsy hoe manontananao mahakasika règle hoe fitongavam-bola ny vehivavy. Qul teneno azavy amindreo. Dikan'izay piadiany mpaminantsika sallallahu alayhi wa sallam nanana fanontaniana maro zavatra zay nantoniandreo tampaminany sallallahu alayhi wa sallam. De mpaminany zany teneny Allah valio. Misy amindreo mangetaheta, misy amindreo mila mitsakayaka fahamarina, misy amindreo misy zavatra tsy hay fa kaza posiposika ya Muhammad valio zay koranandreo zay ambarareo jeriva io. Zay finoana al-islam zany mampianatra antsika nino ohatsy misy fanontaniana mety misy hitanao hoe fanontaniana tsy voavalinao antonia fa finoana al-islam mamaly zavatra jiaby zay. Atatsika mety mijery fa hoe anao mety manontany hoe karakôry famboaran-dranahay ty dunia iainantsika ty. Moa vendranahay ma olombelo ny sakarignao mety mavozo manontany karaha zay. Kanefa jery tsara ata mpaminany aza mbola nametsika question tam tombotsika Allah subhanahu wa ta'ala. Jery nambara Allah subhanahu wa ta'ala makasika mpaminantsika Ibrahim alayhi salam. Nambara Allah subhanahu wa ta'ala makasika mpaminan Ibrahim nabi Abrahama. Rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta.
tumpo ampijeri zana amba pamnan Ibrahim ka ko atonoza mamel na fafatisen zava tana créer famat mamel zava Ibrahim na sak na met question tam Allah subhanahu wa ta'ala jeva ko Musa alayhi salam inna ba Musa alayhi salam rabbi arini anzur ilayka ya Allah atovane zama hitano atove ka zava mila mahitano namba Musa alayhi salam jiv Musa nanin nampdin Allah subhanahu wa ta'ala yu ayayu kan Ibrahim nde Qur'an Musa na tin Qur'an to kunna dosin faizma penta jike ya Muhammad mbuhafu tuona miss livauka kanonde kizami milamtakaka fa marina milamtakaka mine yumantan dikanze afaka mantano famis condition fo na kirei atika tozan mantan zavatijaba tifnona al-islam fa condition fo na kirei in les conditions ani atika milawe mitakaka sincère milamai na tika mitakaka falalana fatwesh timilam blag indek ni fawsa tika mitakaka maine mitadni maina bakam futika am senatika vlanfa yu ankama ivan Allah subhanahu wa ta'ala itanozan fama innaze awocho zo bakatin fono mai satia Allah subhanahu wa ta'ala mlazatin bukmasnal kamwa veo o misfofa tsmandin satia fo yu milanino ndek seina place na kaya wocho no pesa seina bukon pesa fo vlanfa na mahita anam takaya kazan fama innaze ano mahita valinze fantanyana zaileno yu namba finoana al-islam keizanwi chatosaka na zane cho misizava chamila tunyetika atika na samavuja chutsimita kayatifa washa na mtadin fama inna maine yuzani tsmin skafin Allah subhanahu wa ta'ala atan Allah mazava mnozani fantanyana zaileno zai amma na yakanda yatika midska mnino amni fantanyana zamatetki apetka zana kulmbel subhanallah wa bihamdi subhanaka Allah bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Moi vena mis fantaniana